Рука помощи, зӕгъгӕ, хӕрзаудӕн фондыл ӕххӕст кӕны 5 азы. Юбилейы фӕдыл сарӕзтой егъау концерт, архайдтой дзы Цӕгат Кавказы сфӕлдыстадон къордтӕ. Фонд ӕххуыс кӕны йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕттӕн, ветерантӕн, уыимӕ ма царды зын уавӕры чи бахауд, уыцы адӕмӕн. Мадзалы ма фӕнысан кодтой фонды куысты хатдзӕгтӕ. Хуыздӕрты схорзӕхджын кодтой кады гӕххӕттытӕй. Уӕлдӕр граждайнаг лӕвар Георгийы номыл кърестӕй схорзӕхджын кодтой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеран Гулуты Хизиры. Алы ӕвӕрджыг хуыздӕр сын кӕнынц, кӕм сӕм хцайӕ баххуыс кӕнынц, кӕм сӕм мӕнӕ искӕмӕн зӕгъгӕ сӕ ӕнӕниздзинад адзӕбӕх кӕнынӕн дӕр. Стӕй ма чидӕриддӕр бацӕуа ацы фондмӕ, цӕмӕй сын ӕххуысагур чи рбацӕуы, уыдонӕн мах нӕ бон цӕмӕй у, нӕ бон уымӕй ӕххуыс кӕнӕм.